Öksürük için doğal çözümler nelerdir? Öksürük, vücudun akciğerleri iltihaplardan ve enfeksiyonlardan korumak için geliştirdiği bir tür savunma mekanizmasıdır. Kuru öksürme sırasında balgam bulunmaz. Bu öksürüğün nedeni genellikle sigara kullanımı, soğuk algınlığı ve grip gibi durumlardır. Islak öksürme ise nefes borusunda ve akciğerlerde mukus birikimi sonucu oluşur. Öksürük 3 haftadan kısa sürerse akut, 8 haftadan daha fazla sürerse kronik öksürük olarak adlandırılır. Öksürüğün nedeni nedir? Tahriş edici maddeler solunum yollarında biriktikçe rahat nefes almak için öksürme eylemi gerçekleşir. Öksürüğe neden olabilen tahriş edici maddeler şunlardır: toz, küf, polen, mukus, sigara kullanmak. Öksürük için evde uygulanabilen doğal çözümler. Öksürüğü yatıştırmak için evde bulunan malzemelerden yararlanılabilir. Öksürük yatıştırıcı gıdalar ve esansiyel yağlar şunlardır: su. 2 saatte bir tüketilen 1-2 bardak su, öksürüğün yatışmasına ve mukusun giderilmesinde etkilidir. Kemik suyu. Kemik suyu bağışıklığı destekler. Solunum yollarında bulunan mukusu azaltır ve toksik maddelerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Sarımsak. Öksürüğe neden olan solunum yolu enfeksiyonlarından sorumlu mikroorganizmaları yok eder. Ayrıca antimikrobiyal özellikler içerir. Zencefil suyu. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olur. Probiyotik gıdalar. Probiyotikler bağışıklık sistemini güçlendiren, insan vücuduna yararlı bakterilerdir. C vitamini. C vitamini beyaz kan hücrelerini arttırarak bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Çinko içeren pastiller. Çinko, öksürük de dahil olmak üzere soğuk algınlığı semptomlarının giderilmesine yardımcı olur. İçerisinde çinko bulunan pastillerin kullanımı öksürüğü yatıştırmak için kullanılabilmektedir. Bal. Bal antimikrobiyal etkilere sahiptir. Aynı zamanda boğazda oluşan tahrişi azaltır, iltihabı giderir. Günde 1-2 yemek kaşığı bal tüketilmesi önerilir. Uçucu yağlar. Mukusu azaltmaya, solunum sisteminde bulunan kasları gevşetmeye ve ciğerlere daha fazla oksijen ulaşmasına yardımcı olur. Öksürüğün giderilmesinde en yaygın kullanılan yağlar şunlardır: okaliptüs yağı. Antiseptik özelliklere sahiptir. Mukusu gevşeterek balgam söktürücü görevi görür. Nane yağı. Vücutta soğutucu bir etkiye sahip olan mentol, tıkanan sinüslerin açılmasına ve daha rahat nefes almaya yardımcı olur. Limon otu yağı. Öksürüğe neden olan toksik maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasına yardımcı olur. Antiinflamatuar ve antiseptik özellikler içerdiğinden ev temizliğinde kullanılabilir. Masaj ve perküsyon. Masaj, solunum yollarını açıp ciğerlere daha fazla hava girmesini sağlayarak solunum fonksiyonlarının iyileşmesine yardımcı olur. Perküsyon ise göğüs kafesi üzerine belirli bir ritimde vurulması işlemidir. Bu işlem, vücut içinde titreşime neden olarak mukusun daha kolay dışarı atılması için gevşemesine yardımcı olur. Buhar inhalasyonu. Havanın nemlendirilmesi, tıkanmış solunum yollarını açmaya yardımcı olur. Bu uygulamayla öksürük şiddeti ve sıklığı azalır. Özel sağlık bilgileri ve en iyi beslenme programları için www.ilaçsızyaşıyoruz.com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.